Saya pengoleh membeni. Na melo ka na pasiyan bang amin sa adaw ni dito. Mbah.
Yo, yan na ako tiri tayo tayo mo to na keluarga. Yang isiara ke. Tantan nih si kau pakai main di ini aku kalau tapi. Oh negeri, lalu tamar kok kak? Lalu tamar kata kan dikit? Saya ini minta mah. Tidak ya? Nyalain. Warna kegiatan pagi tuh. Kosong. Harus deh. Berat. Bukan sih itu. Belakang. Dadah. Oh, nanti aku tuh ekor Ito na po na yung. Aduh, itu pie. Itu. Ya.
Sama loro. Di gua Salama si Kampung Malik lante inan kabusan pengan si Kampung Kemoro lante terampaka kamanusiaan dulu jomai latiumba temai rada buku jomai bak mana lembang kami kara apa temai angkato si turusan jomai pen tujuan lipu la rampotong pun si pakatana unisung si para unisung lantainan kabususan kikua tabe tingayo bokok ki siman kanan kairingki tabe roko te palisuna telepongan tondok siman jong tarutuna inde dainan tabe elangan mas salialang siman mak kambunosane dawapani to disembang solalanda siayoka tabe elangan suleng karatna anggana tenai to siria kaparengesan sitaranak Pak Tagarian turuan to parenge lamai tena lili tandung tenania siman lante lepongan tondoko lante dainan mangka ditariki kina siman la kolona nenek mangana sangka tudolo pangalente nempani kuat si nenek sarong kira lamai telik na lepongan tondoko padang hari mengape si nenek patanak lamai didik na padang hari tambunan si nenek tumpang datu lamai didik na padang di balik pokok si nenek pun keluar lamai didik na talung penanian lembang pada padang mitu nenek mangana sangka tudolo pangalente nempani kuan lako teme taruh mulawana turan siosona Pak Ranuanan toyo ruangan dek torani dok solanasang tumanda unok kok masanya lamun disunga kambunosane lengan tontong di Pak Peleng nenek tontong di Pak Tekutanai kumua dolo la dibungka apa malik nang delantang karang kuamboyo la dikilang pintiruanna kan dekai sunang kemata ka la ditorogelayo unisuma ale-alea laroko si pakatana toro rokosan kapuran pangan la si parada unisum jong sampai la barang bolu kumua lamai telepongan tondoko inde tondoko dikasiri adana dikatumpak sangkana anak natalang nenek di nenek sangka daran dulu ala todo lo pangalente nang panikuan nama nelangan di pasir rundunan pulau di pasir tete malawangan di pasir lente pelalang kumua Messi mangkan di dolong kata bekan tamu te palesun ale tondok inde bamba jomai temai Pak Ranuan seorang sang maka di makna panitia sisolam itu temai Pak Palian kemudian Pak temai sang hubungan apa karena bicara situlu pasangan tekona lana benar kabor apa situlu te
Laura nada si kadete sangka lante allo to tema tulang ipatu lau tingayo indiambe tu langala tatong koni taisugi kula sumulena almarhum Yosef Rampan batu palute tasabu sia dari Rampan nala kota Matongki itu panitia lampai dan sang hubukada sang patikan dan bisara namanya tiba temera dan kunjung mai babangan apa dari bolong tuki so Salamat si Tamu Malik marending sidin Rokabora lantainan kamaritina Mekatabe kan lako to pareng to di den baabaranna keden ni dan sangka ipogau lante tondo Hanya untuk makin. tabe lako trauma parenta tabe lako majelis gereja tabe lako pekenjoran pekamberan dan dia tondo kalau betul yang bisa lembah tak ekor mila ku pasal rini laku patoy menganang dolo yang may taparandok ke patirasan kana sa nianggi kikwa di panitia ya tu sara di posara yapi ang narapa ang namero ke natulaki apa tulakan apa dolo yang may kupatarlo tua apa tulakan sara di posara late tondo aku kuaya yate siya neanggi batina pak tuana kana siya situ ya tokam batina perang meroi batina kami siya situ nah sana situ dan tahu itu yang tu neledo nerumpang negau nesaka nemangiri nejohan na nianggi batu nerampan ya tetap sundut tu patira sangkaan yang ketemu saya kira nalo ke depan ngayate neanggi batu nerampan ada dia tahu sama pulau apa ya mau tuh pengunor pa kaya nade salah sama misalah kalau bisa kira saya mau kusan atau doagi Pulora email Karel Rosi penguduka mateo at tidur mana pa Rosi wang Karel lupa datang abang mangu Sakti hubungan na se yamo batina nerampan talung binana natatemo ipogau tu patira sangkana siya miangi unoko tu syuluna pitu solarapun belang umpa budak-budai anaknya sampurapa ni nak pokada pa tanpu kira itu 5 malah kasera itu pokada ni pa posisi mata belang na tamorong tu mata posesil makembar nopi agung na sarni jadi ada kita bulan na batu ada kena sampula apa tahu tandung minang
Namun ko umpatu sarana lako tomatuan. Bilang na tomaluang sambu at tubatangan at tupaberan na, paadeneran na, pagudabari kasi turusan, ang narampo, masalanasan yung pamisa, painan, umpato'y sara, noko sa ngokoran. Bilang na, at anday salanasan kumaya siya na po sa amin, nene na nina na si Turo. Bilang na, naamnan nene na, kumaya ito, kantar pulang ko, la si Turo bang kong lako. Ngayon na si Turo ito taon. Nangayamoy niya diyan. Yan na si Turo, tumentura po. Nalabin na palipuro, nangalamauruduan ng belan na si Turo. Mau pa kung ikaw mati na si Turo, naposangin na namin na si Turo, napakinulalay kami sa lanasan, kumuha si Turo bang kami sa lapor. Then kami mani, saya patangan ni, sampai kita pirang tepo niki, natamay niki, patanga saya yung tepo sengata, naroon saya itu kasih turun sami, lagi situr, ako lang bisa rin masalah kalian ini, apa kau nata ada mata mau bisa lamun senda, tapi kilala ini kaya kumuha, tak ada itu temposan itu batin na situr, tengah dia na batin na dia. Lami po malo atau sa kanan ni itontong si Turo sa lakona ni po hoy kung pasara iden sara lagi pasara si Taruna ya tu sara di pasara ya pia ang namelo rampona kaya natulak ki apa tulakan yan natalo ipincang ba tu lima lagi apa tulakan na tu sara di pasara mapipisan na ada. Ya tu ada kita ruang kita ana diangkaran tak luka anala dem batuanan. Yang mapoleto ana ya te ada marunduan di pugau na tulak tapareng ni solam. Yang mato na dibuat singgi tapareng to di ba di den babayaran na pati di tingara pengkawan na di den tidak sangka di puro lang to talu kana bisa taparenge kaya di kuat taparenge belang itu taparenge sa di pulang na panua natula kambe belang na jato tongkonan na natara kaparenge sa natara na do tongkonan mentu tama tongkonan untulaki iya mata sangkana na di pasisarap taparenge tuambe sama dia berang tuton. Nah di kami raya tu sakat to pareng salambe kumua. Yo pemelo itu ako ani. Rampan itu suren kami. Ami tulak kiwa kami. Da bisok kala kolalan. Den lupa mi tong di paku tanai dan di pa apa ini. Tulak ma penduan na. Aluk na tibambangi ini dawanen tibambang lang aluk na gereja Katolik. Napo sara tu sara na tu situ na gereja. Belang na yan kata na lepo sara tu sara na situ aluk na tibambangi. Bay kata posala lang gereja. Belang na taan yan lagi gereja. Kumua lamu pilih-pilih tu tahu lamu layani. Tapi mentu umatmu lamu layani lamu papada. Dan kau menidako di majelis gereja dan pilih-pilih itu tahu. Tak ambil pasalahan dalam lalu segi makanya pelayananmu tak ambil pilih-pilih itu tahu. Ya mata patar sini koyan ke depan. Ya kita pareng sola majelis gereja. Kemudian di pemilihan lantom akan dimilih sama tak ada pilih itu tahu, tak ada lempangan itu tahu supaya napa solanasan itu rapu lantondok tahu lantondok na tak ada bisa malongkok kemudian ni tu salah na poroba tu tak ada situr tu dah. Betul lah mapen talun na tolak parenta. Tolak parenta situe palu-palu wasi. Yan nataan na narapat tondok. Patu dia nilapat kunang tondok
lasiulangan atau aparenta labu itu tama aparenta kumua lali pasusi ni pemere dan seterusnya atu den ni mani to sigaga apa atu den ni to laurusa tetonda labu itu tama aparenta kumua indena yang untuk itu filosofina dipilih itu tama aparenta terutama kepala lembang. Yang ada dan kepala lembang umat nasa momentum jadi paralgu di na lapa-lapa momentum tu umat wargana di tanggung penanian sama indah tu si momentum ki lah di kuaken namelo tanggung penanian anna tonton metarana kini cara batu sangka di tarana betul kama benda apaan untuk masyarakat. Tak ada dari itu syarat di pesara kita marah bubangan di pesara pak itu terparing emang salam di atau perintah jadi itu terbuka petulang nama pena apana yang pada tuan ada di susita itu lantang itu pentu syarat lalu boko PKK teman yang lupa tunambai atau basyari tak ada dari pesara kesara yang kata termuda, kata keluarga, kata mentu patolokan untulak kita sarap di pesara. Jadi tak kau misalnya nasang, yang pada tulang nanisa apa tulangnya, tak ada marunduan itu sarap di pesara. Tatang misalnya nasang kemudian itu sarap tondok sarata masalah nasi. Kupalaku yang napentalun nak kumua, langkah disipatui yung kantor lembang kumua yaitu sara kira di sara karena sorong ampu sara lako taparin solambe tama parenta na lampu sara apa disiap perwakilan keluarga tak nak lapokade tak kenal itu lapokade Baberan yang ada kuning pokade tes di mana ya tetelong bata pataman apa nangka kepekutanan lapat keparenge kumua bisa sia telah disangai natas sudah kalau metator tukar urusan lam apa muikan kuah bisa disangai kenal tak itu antu sara sabaa kadang napaya tak apa disorong kenapa itu mata kila sange tak adukara amala di paru soalnya sorong tidak kok nama ada menjadi urusan ton jadi yang tahu ini mengalah nah angka dapat toh pelanna ya TNI angin tuar rambun nalon balik nah dan kita lalalan lagi dari benan maalalan nada maalalan biasa dari juga pak benan keluarga apa tak apa kita tandai kira dako pakai dako bayar ke pekade teh kamu ambil terbalik di saya karena dari kalau kami nami pada paku patari dako ke kusangai tu inami solanasa. Nah, nyala pada tu lampui kuma, yang ada dalam pekada kuma kalau di sangai kuma tak. Kuma tontonan ame katakan kotoran toprenya, lako dengan stasi, lako bapak camat Sanggarani. Lako bapak kepala lembang talung pirnen nalako indo ambil lana teton kalau putum na jomel sinisa bisainan na lako pakai tua kwa yaitu kinalolaran na tembe kudo Yato na tu apa? Tu patuan terona pa
Anak-anak matu siluna, matu keluarga. Tapi ano matu mo, tutero mo matu senga-sengana, terono mo ya tondok. Tondok mo ya tu, lang tiroy, lang papanaynan na. Namanya jadi katakan ke rapat lagi iki pakoyo mo arka jadi amo tu pukara lako tondok matu lako to parenya isambe ukwa koyan na tu apa apa anak-anak matu keluarga yang nama mo kung kisoro na ko tondok na yang papatui patuna usanga yang mo to parampo ko tere na matunga di sangit tero yo yang to parampo Lenopa na pengetahuan pasakit itu Soranasa. Mari sementara di Soranasa itu keadaan untuk marah. Jadi ya toh keadaan lalu atau apa tulak tanggung asam itu temo. Nalasi taruh pasara lah, kita lah pasara. Gua temaraku, gua laku atau doa, laku para yang mau main. Lagi kursuman asanayan na kamatian lako patondokan kelan na payang tupa tujuan na lako tomaraku tatiro lantang tatiro longboko PKK Tomani dan seterusnya mentuk panitia Imposare Tesara lako tomaraku di kursuman tu kasih Tuhan keselamasan kontra duka kumua iyo kontra duka ana tontong melo tuton Kursuman kalau keperengit tuuna mainan, tunen di pak utanai, bisa mau utanai kulalo tiyon dari samete. Kursuman kalau ala pambe, tuna apa itu orang na, tuna apa nama toto, utulak, tuka parengnya santo parengit, nah dan duka di utanai soal atau parengit. Usman al-Kota Parenta tu jawarin tetemo belanda tentang ulai situ parentang Usman al-Kota gereja kata apa menjadi gereja mana awan berkudo kurangko tu penjoli mitesala mentu taki kutima Usman sebenarnya nak kardian denopak niat kena merata Solanasa menjawab orang teton kita Solanasa si taruna Baideng kitana kuma yateinan tulani laku basawang yon alam letter A Dewan Stasi biasa nasana tu gereja apa na protes suka atau kira na gereja elon na kolam nal tapa patibangan yang elona andi tanen yang palapai dulian kamsipatu patu. Nah, penduan na topareng alang latebe topareng tu nanay mainan na apa na di ko biasa togan na si aparat kalau to pa nasyama to do pitu syama tadi misa patu banaw terbuka taal perwakilan na dosa bata na ako dan losong medona tadi na jadi apa kadang di kaumnya kadang terparing. Better ambe tondok mangape tambun. Letter D teman parenta. Yang mematu teman parenta kepala BPL Jongsia kepala dusun saya tak ada tiba jama belanda marapat dan kesu waktu masih minta duit dan nanti marapat totem jadi kalau ini ikutana kuma
bayi male kita tampil kapal Lembang daerah male marapat. Susi mo palitan to. Saba ada isang tulak. Ma alam to parengi ambe randam batu. Leteren to parengi ambe balikboko. Jadi ate mikui mani to ambe balikboko. Kidam na lalu belan na malong sambu batu batang kitong pano ako ni belan na ya tolam tangan dapol lalang nanay to balik lo may ya mo pala tami di parurek ke mikui mani sa lanasan kumaki parurek kera bentu terna di dinasang tarampaka sara. Namun kami di perweke mendapi dah si pakada terasa bah yang ada si sabana biasa si kabutuan tu bulianta. Jadi pamareso kuma bikui mani kini pende dah yate nali bentuk katongkonan telana dan lantang ada polo alang lantangana tu nanai tebalik ramai di pasi itu lama tebalik sebab tebalik tu aku ni tebalik 40 sara ada. Nah Dejong ipak almana orang lembat. Kupatarusan kusi, maapain na di ben alang. Tu ambek tobalik topareng tobalik, ambek tobalik topareng orang batu. Keden ni sara alang tetondo. Tak era nama tetema di kono. Belang na ia tu kurangin apa kita kala dolo. Nah ia tu dolo. Tonna salong ipakulina pada malatu tonna nai painanna siap patana siap sarokila siap kalau saya tumpah datu daun tangan kasih turusan kumalasi saile kasih okoran dalam ayam mana butuh kada kalau penani mak padu kana saya ngada nanti tandung penanian nani pabu tu katongananna ketawa apa tonna itulah butuh na boleh tonna hilang atau sedara bohong. Nah urungan tak ada turu itu ada anak puang kalau bisa ngalah tak ada turu ada anak siambe ada ini labu lana no kali siambe ada milawan no kali puang kalau bisa ngalah napa tanam ada anak apa saya itu ada anak kubayar kita ada tak ada tak boleh bisa misalnya apa waktu anak nah saya itu ada anak boleh datang lumpenin saya kan suara batu nah tumbang atas. Ikinalay jadi dengko di mani lempat kami ke Manarangan kumua pantantor kami kena disiapi paral di ben kumaya terlangan mapen dua na pola pa kumua yang ada kinalalan na tondok disoro di benan mereka inden yang lain talung penen di benan mereka na batu di benan satu madatu ya duka masih tetena to na butuh kande pada Patamu kulang kalau di bagi sampai pira mau kupokada, yang betul. Nah, tong-tongan kula apa kita di kande padang kumatangnya kande padang tangnya kande pasar, tapi kande padang tongkon dia tu lagi ben. Udah dan filosofi kata kulah padang. Kemarin pataru itu nasi taruna, alam keluarga, alam G keluarga selako alam N alam O keluarga, alam P keluarga, alam G keluarga. Jadi atau alam D minta sampai diri nanti sara tak pesara. Kemudian dena pondok lantang nomor pondok nomor remisa solo nomor 2 Banu Otomate. Nomor 3 selo ke nomor 5 keluarga Nek Johan. Ya pendidikan nomor 3 solo nomor 5 Nek Johan. Sebab yaman nama tato pitu di nasiul yaman nama tu salong di pakai kulina ni. Nomor anak selo nomor 7 keluarga Nek Mangiri. Edukan ini nanti kelada itu yang tua patote ini keluarga.
keluarga ni John, kita tahu siapa ini. Kasara kuasa ni. Ma nomor 10, nomor karwa sila ke nomor 10 bisa keluarga Negau. Nomor 10 sila ke 15 Tangkian Suruh. Nomor 10 sila ke 20 keluarga Rumpak. Nomor 20 bisa sila ke 36 Tobalu, anak ne Anggi, keluarga ne Ade, keluarga ne Panti, keluarga ne Balle, keluarga Indonesia. Ya to ada Tarampadanan. Soalnya pate tomora talung puluhan nana, nala pa sila ko talung puluhan nana. Talung puluhan pito sila ko patang puluhan karuan, ponor pa. Patang puluhan talun, 52, 50 talu keluarga Nesaka. Patang puluhan apa sila ko 50 bisa, pong Cecil Soladina. Keluarga Domi Mila. 50 na pasal ko 55 Batina ne Kadake. 50 na nasela ko 50 pitu keluarga ne Ledo. 50 karasela ko 60 na Tangkian Suruh. Ya mata tu ina latenai dengki mani Pak Atula rampon ata emol tahu tak tadi tapi mau penuni bana tahu di sana tangan. Baik ni biar bayar dia beralih bukan lulusan. Ini pasti kumai terang panjang matatan aja. Kini ngomongin sama sini sama main kau sudah. Dogona anak-anak yang angilo mairante. Batas itu lah. Begitu ya. Nayata kalulusan alaga may yang nagtong mga pasino, alaga mo man. Tenoan po Cecil Lumimila, Sola Anina, anak Tomate. Nangi. Minera terote. Teroane Tobalu. Batu ni Anggi lo mai rante. Minera terote. Teroana ada kan lupa kena potang ke Suruh nak ketuaran. Minera terote. Teroana ada kan do kadake nak ketuaran. Minera terote. Teroana pomonopa. Minera terote. Teroana pa anak-anak Anggi lo mairante. Minera terote. Teroana anak-anak Anggi lo mairante. Minera terote. Teroana siane Yohan na Pituaran. Minera terote. Teroana anak-anak Anggi lo mairante. Minera terote.
mairate. Eminera terote. Tero wana pa pangsisil sola adina do may mila. Eminera terote. Tero wana anak ni Angi lo mairate. Eminera terote. Tero wana batindo misa na petoran. Eminera terote. Tero wana aldo lo mairate ang potomate. Eminera terote. Tero wana pa anak ni Angi lo mairate. Eminera terote. Tero wana po sesil solarina do may mila. Eminera terote. Tero wana batine are na petoran. Eminera terote. Tero wana anak anega una petoran. Eminera terote. Tero wana pa anak Angi lo mairate. Eminera terote. Tero wana batine mangiri na petoran. Kiko tawe ta tanarapa apa talinga dua tetap dan suling sayu kata kita rata buku jomai pos satu atau babangan dari bolong langgaraga sang keder kumambo sang tiang karan la tiumba atamatelan tangkaran pomboyo lau disung utamate kaisungan tomataka ya betul rombongan dah nenek dew karwaya rombongan dah binandra marampa buntau rombongan dah mama undi buntau tiro padang rombongan dah papa aring bontang rombongan dah nenek putri tambunan rombongan dah pengenarwin balik la situru inde ada naran tema tampuk si pangalola banin de sangka na kabutuan kula tulangan ladi tete Malawangan lante lepongan tondoko lante pelikuan Lembang menggaroto indiambe nenek Anggi almarhum Yosef Rampan tu dilambi patiran sangkana ladi dete kula akasidolokana tu natambai kaboro kuang atau tumampata lambai tangga-tangga atau mak rapuh lambai le tangan lepongan tondok sia lambai gombongan banang sirana solapan dan numbalayana lante ma allo totemo lante kula tape marasan ada naran pema tampu sangka na kabutuhan kula kumua langgamo
la dibungka bak bamanik na jalan tangkaran poyo la dikilal pentiruan na inde kaisungan to mataka la tanai torro melayo undi sumuma alea sita momali sipakatana torro di torro me katabe roko te palesuna inde tarampang di salisangka mesiman jauh talutuna inde lupa baditan diada kini siman langan suleng karadakna tumanda daw masaryalang tututun daw makamuno sane daw panito disembang solalanda siayoka anggana temai tolangan dipa apa ile itu ini dipa ape kutanai pa ape kutanan na teleponan tondo ko pa apa liana terainan mangka ditariki turuan to parenge tungkasangana ulamai tenalili talung tenadian si sola sangayo kalambana baru baranakna angga temai turuan nambe turuan indo masola nasa si mananggana tema itu dipokan lang rapa na tondo to dipokon pakalu ana te pangaleon to si te tokon patokon na lembang si tarana kabose pebose na lopi turun to maaparenta pa gantianan na randu kudo may madona lajo may kecamatan makaliba na lamai tenalili ilembang talung tenanian bapak kepala lembang bapak kepala dusun solamintu usang ayopana lalan namai tenalili na lembang talung tenanian lilik na Toraja Utara latimbak na tanah Toraja mintu komi kipi katawit pantan komi kipi siman agana to nambo obatan-batan kada masero pindan sangka mabasebana tuang pastor Nenggaroto Paroki Kristus Iman Agung Abadi Sanggala stasi Tambunan stasi Tumpang Datu stasi Rendang Batu lamai nalili Paroki Kristus Iman Agung Abadi Sanggala prodiakon pengantar Bapak Pendeta Ibu Pendeta Majelis Gereja Halim Ulama Kedindi lantang ngata-ngata maka limana tabe angkan na to sang siturusan mairi to sang lengkoi dalan tunggaraga sang kederan kumambongo sang tiang karan natum dan balik inde bating narua yang kaboro inde mario ada narampe matampu usangka na kabotuan kumla kumoyang telepongan tondoko lantai dainan tua balok tumbo kulau tung kasangana tunduk nalai pindan nenek mangana sangka natarigi mata karunia na todolo pangalentenan padikuan si nenek sarong kila dikasiri ada nah dikatumpak sangka nah lambai tenali di padang hari mangape si manangga nenek manganda sangka atau dulu pangalentenan panikuan lambai padang hari Tambunan si nenek patana si manolo nenek manganda sangka atau dulu pangalentenan panikuan lambai nenek na balik Tumbang Datu si nenek Tumbang Datu si manolo malabi na nenek manganda sangka atau dulu pangalentenan panikuan to pakono londong to petamba saungan la ko ba banalembang to na ditu la buntun na bonet to na dilanda manete to senda na bunga si nenek pung kalua lamang ngatung kasangan kumua la ditu la apa ide tingayo bokok ki ilamilang da apa ide sa deng kanan kairik ki beran datang si tirolindo piki allo angina tang sebeman taru papiki to kula mangka di perenduk tang kami pate ampun nakada tang kami pate ampun na bisara si solap ko ati tanan talu tirindu batu lalikan to pasarong daw may to pasalo konokuan laki pabong di sandarandan na laki pagolak ki sandabiring na naburaki huy sa pindan lantai ada na panda di golong
napipiki kita nasang gori-gori lantai sangka nama lantai dirame banda ngasiran na solapan dan numbalayan na lantai ma allo totemo lindo tam para pa na ombo pantarisan madatunna rarabu kutu diumba alam mai telili na patang tanlung upenan yan neng kara apa alam mai telili na lepongan tondo ko diumba alam mai telili na padang rimang ngape tondok na turi poda tumone sinenek sarung gila limbo mo suleng karara na tasik ni maboli kalentek na lalang tangkaran popoy o kaisuan to mataka lalu karang ka bisang kederang lagu mo sang tiang karan jomai indo to balu anak-anak yang bungsu na kenakan nang kasile to warna na pulo kaindina yo may tepo apa na leso karuan na daluk sang pulo na indiambe sianene agi almarhum Yosef Rampan lalu bainan sorongan sepu ulang bainan sapwa situru teme kada mamali na ko bating na pangotonan Mariona tabe tinga yogo ko tasiman kanang kairinka lobangan pakan sang ruang rindi kiola pine kaindo ni sungai kambe roko sangka purampangan dio musang pelambaran bolu kara punta masorana sang kakendenan tay angge bayi itimang maktal lo tampoka langgan dirande maumburan tak isir
sisi. May katabi ikan lako Toronto Parenge. May katabi ikan lako Bapak Pastor Dewan Stasi. Siya may katabi ikan lako Toma Aparenta. May katabi ikan lako di po Bena siya di po Indona nakita mintu suara nasa. Mindara tenote. Terona ne deolo mi karoya nabanto balu. Terona ne deolo mi karoya nabanto balu.
Sorry. Ya, masih teman yang orang kami di masa itu dulu. Dikilala itu. Sini kok. Marasa siete penganton to kala butun na jomay ba Banalembang. Siman suleng karara na dua di umba jomay ba Banalembang. Unula salud na bating lalan kalo na Mario tongkon main dun lante maalo ko din. Laran pakai sungan to mata ka lantang karampuan. Tu marasa tu na ba nang kaboro o turanindo o. Kodoko lidik talo lembang na makalim alam na piliin na pa. Belan na mambela taon na lo pumata lako-lakuan si pagaranay susi de marasan tarun na pulo hindi naramilo na kusang kakaroon. Tumang nenek bayi nasa pasang kakaroon. Ulen isoman sepung taruan tolet bayanan sapa. Di kokonet di manik tampon dengan italen pada regaliling. Tak bisa tangan nampak tangan demarangan pengalisan. Bayanan dua tanpa. Dileng koko pamisakan. Tanda kasihna dengan maklum sebisara mangga bukumba mangori tanda tinggalan yo nakana wala biran yo nakana gumo na nabi ki mayo pating na narete ki